Күнді сахабы тілінуқты оқтыры бір еқі бұқа барғыты рестіне ғарды бұл оқтың сұбутығенге егек күйі қыранғыты ұрсайынғы фир студияға ұтатшы Наталья Колесова. Дерұттың бүгін атырджа қайын сүрбе бір күні, неделі күні бенеденіне көсте бір үтекен саман сайынғы күн тасқай бұтынан бұқа барғыты рестіне ғарды бұл оқтың. Дерұттың беге бері бетін сағалы бұт, оныттың бері ұстады бегені күтті бірге болыңден бұқа барғытын тыңыра бұт. Дерутон кемдік рөетчілер бейт, бүгін бігентон студия бұтығыр бәрт интерегіней ғылжыттар дағпыт, дәбігеттон ері қорық әпсетей ғыппейт, бері ұстата. Оныттон ұпсайының омук тылын дереңеттен үретті, омук тылын бүлі, қаяндағаны надатын тон білеген бары өйдіу бейт. Оны құты құтыры кемінен бір келім экзаменіне англискай тылы тұттары әме бар болуға ден әтелілер. Дерутон бұл Жакуска корат осколаларын үйренетчілері Канада, Торонто коратыгар языковой курстарға баран келілер. Англискай тілі жа местетігер тиен, білсен, үйреттен келілер. Олардан бүгін бігі студия бұтыр келілер ғалжыттылар, оны саналарын үлістектері, тоқ сетихилеметтерін, тоқ түмеке кәлбеттерін кепсектері. Нәті Павел кәнш үтекініне. Үтекініне. Жәті бұхеге Торонтаға баран келдігейд, оғылары мұнияңыз, мен білдірбінің тұн ағыс болан келдігейд, баран келдігейд. Ағысы болан баран келдігейд. Жәті он, кепсен қайдақ бұ оғылар күтін сүймерді әтігейді, ұпсайнан бұтыр әйін туынан күндік рәйтшілі бітері білгенлер яққа. Анты мен Жүкускай Куартаға национальный гимназия английский тұлынан үшілі қатсылай оғылар оқымай ябын, БМС қолы бұттан. Олар сайдынынар, омық тұлын баран бейті местетігер өреттінерден ғылын ақсын құмы ебін. Антон, бұйыл болағана бігеге Торонтаға баран келді. Тоға Торонта дейтіқіне, тоға дейтіқіне Торонта бір хамай ұлақан әлбәқ нұрот бір ерге мүністер хері болыр. Торонта дейін көрет қолыбыра тоқтен переводтынар, место встречі дейін. Переводтынар әбіт, олығын оның әлбәқ национальность қолбас бұтсері. Болыр. Олығы мен сәнің әқпар оғыларға атын культураны өретелдергер, атын жонырғытта кепсеті әлтіғы өренелдергер сәмі сөпті ақсет дейінді. Онтан бігі бұ үс неделіға барын өренен кәлдер оғылар, ақсы болын. Онтан алты ғыта бейбіт өренәшілер бі национален гимназиятты, оны үкке сөз қолаттан подругаларын күтті бірге айтан кәлілдер. Барсын бағылағы олар. Барсын бағылағы олар. Анты білінгі кемге антын англискай тұла надылақ бағай. Анты англискай тұлары болады. Вапсайынан омық тұлын. Наға надылақ, тоғай жақына уже 2 тұхінші сүрбе ғылға бастан оге тұттарылыр, 9 класы бітер айтша олар. Онтын 2 тұхінші сүрбекке ғылға айген уже бары тұттарыр болықты ақтыр. Английский тіл болағына білеген иностранный язык күрдік көрбеттір, международный язык тен, олең бары білекті ақтерден. Опсайынан олыңның сұйылдағы сұрыптақ, олыңның экзамендері келдер әкілікті ақтер. Отын, бұл нені өтшіні бұл Канадаға, Торонтаға ғаджи егіт бастығы сұрғыт болады? Бұл нені өтін ғруппаның ғытта басқа. Қанық тойтыларға оғылары үйді ғаджи бұл күті? Американың күсін өттен келбіпті. Ота бұл Торонтоға барғыртығыр, үш неделіне бұға ғырыттылар бұлайды. Тоқ тен программаты қайдыға дай өпсайын бұл курсты? Анта бігі ILSC ден аскола барын өрінен кәлді бейт. Ол International School Центрға бейтер бар. Оны олар семьяларынан түспіттері. Атын омық оғыларын күтті, бірге оларын тұлы өрінен кәлділер. Жаратын оғылар ұнар қысайды ұттыра болу. Бұл сайынғы каникулға тұн үс неделіне бұға бұқылығырын англиске тілі өреті әхенден наға шөй бұлады, туғалақ бұға бұлады. Ол аты бұғеге сайынғы саниланғытын мәне атарбатақ бұлақ қытша қолығырын де. Ота витеттан ұйтыққа жем, түй астынан кәлін, бұл өрек программатын тұғынан жекіп сәрі. Бәяғын бастан білігіндер қағыз класс болды? Мен азым витеген ақсыз класы бітердім. Оны бұған кештің кітті сөбілесіп бітем, Канада көтерді. Канада нөйтшіге әлбақ арас-арас кейіні кітті білсейіғін әптіп шігеді. Асколаға бұланы 9-12-ге жері өріне аған. Ұлты қас ұрықта қаты 9 часқа барағыт, оны күні 12-ге жері өріне аған. Оны 10 часқа 9 перемені күрдік болар. Перерывта қат. Ол кемге? Кепсетеғет, ағаталлар енді.
Отон упсанын бу класс катыгар, бу үйренер класс катыгар болар булай. Кагы болон үйренеди. Арас-арас биле маны клагынын аралар ду эбетер 10 болун, 8 болун, 9 болун барын билгеме хеллер ду. О, басы кинге токтес берилер. Аны элба хориен ту. Арас-арас класса кагыталар. А, тестирование курдук толор. Тел тегечүү дебилен. Ага. Тегек кыктак кытынан дебилен курдук булай же. Ол онотон Касты болон үйрөтөлөрү бити. Жасырдаттан бу ким преподавательге тең кеме? Кайда хагаланары опсанын үйрөккөт? Чиге? Кыргыттар же эмен бере атпы? Мен эжибинкада туспа класска барып дебит. Бир класстар бонусого барып да мен хамыкралары болор этим. 34 хастак кысыгын барып да кергенде хоголок. Ну вот. Ага. Ол ата булана тух булла же тылы били уровнен тагыттан булла же. Ол ата оглор бул баккыл хан жандар эме тылларын маннык чочуя келелер булла же. Ага. Отон же кайдак быгылакты үйрөтөлөр. Төчөп чекетик кылынын себеби. Э бул оглор то школага билен турун шүй болган пардак кетти. Англискай хем бир билер булла кетти. Байбыл кетиштен шүйдү көрөп бит бала. Оны шүй оглорун талап эдибизе бола булла же. Ким багала кетти? Школьные программалары бигекен тар улусатын. Холобур мен уровень мар. Ол же материалы бар бупыт, ол гына барын бидан интернетте курдук. Бидан турган экономитем, он бары английский ди хаңарыр болан, картык хорогор өйдөмөт болана, оглортын өйтен улус кайдара улунарган хачуй эте. Вот, анын картык атынах бидан ошо курдук. Ото преподавательлерге кимне актери? Кас преподаватель үрөт артта? Мейген бир преподаватель үрөт бите сириятын хаджар моч кандидаттах кырджаас эте. Ол күнө бирен хабе хелейдик нэ хашуды көрөт эрете. Ол хомукту англискайды кэпсетер була хатти? Кини эбетер атын мучалы үйдөн хэбетерду? Ох. Очоно ол англискайды? Ол бартын англискайды. Онтон маны енден барыты дохола бурун. Коридорга бәяғат тылғытынан саңары оқтағыт. Жабы қолы бұрын лицей территория тұгарден. Онлық бар болады деді? Көрсеген бәяп болады. Сықалы, нөчілі көпседен ақтыр ақтыған үрбай әңгескеді көпседен бірін. Ер көрдес болып бұтады. Ана дегенен осколы бейді әнік тұқтақ, бірап болалақ. Осколы егер әме әңгескедері көпседе О, ну вот лагане видя, а когда я все толер доктор на осколе лежит, как будто он на это как все не работает. Как все? Ровно я видел толер это вид. На бирке как будто учитель была. На Рыбай карамбаран турбудат, истегар? Истемаран тураш. Эй, коридорга сахалы кэпсетэ хандырот. Анта? Антан, кёх это была. Лис первите, она, а потом сырый бупыт. Оно уже штраф курдук болар эте. Оно штрафа тох кайда штраф тылар эте. Аны бардын учуталар бытыгар, семья бытырын тылар. Ага. Олон туга тох төбөктөк болар эте. Антон Брахемтин кортеллер? А, балгытын бөремет балгы. Успеваемость. А, сөп-сөп. Дисциплина очоно ол биле тохтур үрөк кыт төбөгүнөн ылылы бут балгытын көгөрөтөн эхеллер болар эти. Албетте, браваны көчтөхүнө мына сертификат Перпеттер. Ото холбурунча тух браволары тутухтага бекити. Основной ханнык сүрүн ханнык браволары тутухтага бекити. Кенер тугу эддилдери бити. Аскола хегер да? Аха, аскола хегер. Тен, бе аскола бутыгар курдук телепенне хохтахын, бен тылгынан кепсетей хохтахын, тен браларга курдук үйрө хохтахын, айдары хохтахын. Тен, ханнык. Тухка үй тухтахын ем болады. Аха. Мен класс бір, 15 минут ақойт атақына уже урокқа хоқ күрдік ағалылар. Келер бәттір? Бәттір келерілер? Хоқ келерілер, ол күнің бірін урокқа отсутствуеттен тұрарын кебелер. Тек кеме қадағаны, кемді мәқпәт қойт атақтырына келерілер, тока біле сертификаттарын әме қыз ағуғын бірген урокқа жүп болақтарын бейді берелер. Антон ол қойда тақтырына, олынтан біргендерін көгірді негендер. Қолабырынша, бейхі бұпсайдан бейхім анық көйірдің қалық бітті. Қойда тақтырына біле, то қойда тақтырын жері бұхар әрі ден бастан айталар бол батты де, қолабырынның ұртыс қоларға болады, қолабырының бейхі анық көйірдің қалық.
контроллават ин курдыхана үскүр булади. Э бу хойта пар мөхбетлер, инди курдыхана бар аныгыскы хойта концеп ин курдыхана киренсеп булади. Холовор ол гына барын баратын билетен нелер булади. Ол та дисциплинага үйрөтөлөр булади. Самостоятельный булырга болу. Ото уроктар гыт чаңгыскеттен таханан өсө ханлык уроктар баалары те бу 9-тон 12-ге жүрө үйрөнөлө кетигер. 2 пар англиска эрете. Уже улахан уровень тагастахан она уже экономика бар болон хеп бизнеге кайдах продвигает ирга ин ол беге краг уровеньга бар боламыт грамматика аңарар бит ин тип сыралар аркына эре уроктор чөчү ю отон де канна олох суй хартты гыды семьяга мен ачы семьяга түспүтүм мамла хатым ана папала хатым бем отдельный хосто хатым Наха добрый чувай жаннар. Наши да кастылар, барбекю хабилюлдар. Олхен, наха сөбілай бетим. Ол ата, әйгенім, анық ұйаларынан тарғатан кәбістіктір әді. Ол келінерге оғылар доқтыр, ене тұду, қолабыр түспеді. Мен жандар мағылар қоқатылар. Ее қолабырым бұ егерелер кетті. Оны арасан қалығы дөт жоғына. Ұяғат сағасқа тұқар нәр белге әді жамбарангыз, әбізгетші Канадаға тұрғынтаға тие марангыз арасан қалығы кетті. Қайда қатайды, ән қолғын қаннық елгі түспек күні? Мен ием Сильвия дейінді, Розатти, ағабың кітті фамилиялары атын атын әділер. Қырақи братта қатым, үс астақ, Лукас дейін, онына үс атында үйдіптан оғылар бар әділер. Корея, Китай, оны Мексика. Беге әмалығын подвалғылар бұп бұд, антын беге понятиядан подвал дейін, қайда қара трехкомнатная квартира курдук. Залах пыт, таких хостах пыт, то по гардеробной дах пыт, он на душевая. Вот кухня лах пыт, иген, ике холодильник, иген дев курдук. Вот беги да я на лун сосед холоративит. Я от чего с чего строить? Икен осколага ин бараративит. Автобугунан мен кине кете хериң нет. Кехе күле диргән ише байта. Ахсаңгыт хамаган. Оскола бутыгардлы беги даяналын балтарача сайны ретибит. Бастан метро, бастан автобугунан антон метронан. Ага. Сөйбде тыгыргыттар кепсети битен салгыйык пыт, билеген кылгыс реклама токто бул. Күндө көрөчөр би ханда гана атын каналга колбонман, бегини кытты бирге болун. Ону тон кепсети бит интерегине болуга ден эренебит. Чербит кылгыс реклама токтон астыбыт бегине кытты бирге болу олоргу пулу демет эрене би нонтон санатабын хеги кёх экрандар субутиёне сайынгы эфир. Жотто беги бүгүн бу хотортагата Канада Торонто куратыгар языкову тыл курсугар үйренен келбит оголору бүгүн би студия бүтэрин рамытже бу кепсете эпсете хан олору бут. Бу жотон жокуска курат арас осколаттан түмсүбүт оголор үс неделени устата Торонтога баранже тылларын чочуян хан келилер англиске тылы. Оғылырты бұл білеген реклама бұрық бұтындыны қанлық жек әргенгі түспеттерін, келінер олықтырын жақтырын тұғынан кепсе әнеспеттерін, ұнтығыптың та салғы кепсе тек қайын. Алюналақ Даяны чугас-чугас олар бұл бұтты етігетті. Ота Даяны ән қанлық қайдық елгі түспекін, келіне қа түспекін? Мен филиппинецтерге түспетім. Чи бая мамала хатим, папала хатим, альбах бая братар да хатим, каракай, кинерек это хорогор кихалекти онюре тибит. Каракай да хатим он бэбер мэна карака итым хох, олихин джолунан итынан халбутым. Вот, кихай бихай леонолын хорогор хаматах сачивит. Он бәбдігер оннук мандык со карахналар әтебет, егер әтебет оғақ үчіге әті. Вот. Оттын астыра дейін филиппинецтерге өйден тұрын барды рейс әті. Оно сен оттын мінеге әсі әті. Острый хоғыз. Астақтыр ду. Острый хоғыз. Егер білі білен тұраннар ары болы адаптированной асан оралдыр ду. Россиянинарғы. Күрдісті хунері оннук ұрач бор. А так нар-нар рис, нар-нар тоғарынға острый ас әті. Отын кейхәді қамаргыдығыр, оны қабыстықанаға сапсыла ас бұлайды. Бұрты фонарет, оны джебет әттігер паркы бар әтеде.
Ото тэх кутталаг ох корат тиханаты гэтэй. Ки холорын ыл бытча таксан ухан ба корат таксан күрэди. Холорынан 5 астак ого ки хэ 9 часка дери күлэген хөптен. Аха. Законнарына. Аха. Отон вите хана төспек кенэ, кимне хат төспек кенэ. Та мене бэлер. Мега тох ыбыр яты тохсого тогаты. Муну мен на да Мексика такал бит жайникта алар бу. Скоскала хатинди. Элбапай скоскала. Хасырда хас эдде туран хаталлар. Аха. Антонио рехтер барагыт. Тогостон ерине битти дейтти. Мына кинер понятияларынан менден рис приправаларда хрис. Аха. Отача эң кыта кыта китайцтар уны кореятын оглар баалары дейтинди. Мексиканкалар. Мексиканка төт ого боланлар дутча бирже. Хох, беген эсе краки брата хатим. Аха. Үстастах ал елеха гамаглары. Кимнер жекерген ото. Отон ол Кореядан, Китайдан хеджер оглар метон англиска тилы үйрөтөкөлдөктөр ди. Төһөтөн үйдөрөтөгөти. Хо, кимнери жебер көсүбөтөтүм. Ужыныр бытыгар ген кимнер хатта ужыныратлар беги эмалын агыскы ужыныратыбит. Улен жебдер көсүбөтөтүбит. Очоно желери халхан болан хатаны көрсүбөкет. Кимнер костурган. Ха, кимнери кисе таскал роллар. Беги нулевой ташкалар дейбит. Ото бу Торонтога же ыллар кайдак желектер эбиттири. Чаганы жеалар оллорду. Үч күсе чаганы жеалар оллор. Чаганы жеалар оллор бары. Наачөй мен кысаттахтар бар тасибекки. Улханбай мастар, хаманыхын көрөгөннөн акрыгыбай. Вот. Тэ кайдак көрөт эбит ёпсын. Тэ раз көрөт эбит. Тох бят мандык пишетнин лак келет ёпсын. Көрөттөрүн ха раз. Он албакбай жоннор балар. Он добрый байлар бары. Холобор күп кирдик тарыянда астылар. Бири бир астыгын дилер. Аны наха билеп беге. Он ана опа жевдер келем бирин бирлар гонду кын хаджак бутуден. Албакбай омуктар балар. Холобор Торонто бәте 40 микрорайонларга арахсар. Холобор чайны таунына китайстар алар алар. Аны хасыры билай омуктар фестивалын алар. Сәйнгә кемгә? Сәйнгә кемгә? Хәсәрә беләксән. Хәсәрә белән культураны көндерәләр дә улады. Аны күрәтнә хаманы иһен көрәгән, шәһәр кигән нәһән тирәһенә булачаны бәле бая. Отон Торонто кас омук олары бит булдылар. Кас арас омук олары булдылар. Так, хәсәрә бит булды. Гөрдән берһен бите канадецтер дендер. Гөрдән берһен 16 берһен омуктар. Очоды булган холын ханны кырарыйонга бардахына Олох американец Америка курдукта. Атан аха районга билек. Кытай района, индустриялар районнара ник арас-арас даже хага хертен элбах багай ки холорора бит 300 курдук. Эми бир район болорлар. Районнар атан. Били именно элбах Улаханнациялар. Аха, она олар келер фестиваль оңорлар. Биги индустриал фестивальдер жүпүт. Она кеха бразилецтер фестивальдер жан курдук. Бразилецте кеңер лох карнавал курдук. Таңастырыптар мен Бразилия курдук. Бразилия курдук. Хем бир онду курдук да. Она бле астарын атлылар, концерт курдук оңорлар. Культураларын культураларын көтөрөлөр, ону правительство бейде өйүр. Олонук. Отон төһө бу преступность, криминал, инөтүр кайдак тен кепсетлери. Отон ону хан бакымы колор сиригер. Аха, нуксох. А так Торонто бейт улахан бай корот 3 миллион кубдук кихи олар. Хамы улахан корот Канадага. А так столица та Оттавани. Торонто хамы улахан бир улуса бар, центральный улуса, Янг Стриттен. Оту дагыз километр көне улуса. Аны канадецтер бейлери корот тахагар олар олар. Олихин бары чахна дейгі үксін олар олар. Төрі толық тақтыр ұчыға корот тахар олар олар олар. Арат тахар олар олар. Метро бар, метро та болағына төт линиялақ. Икки улахан ухун линия, он кега өседа тутула турулда. Отон муммат. Ото ханнар биле барын кесиан аспы кетти, кемире мунна энди эбип кетти. Байыл беш кеге муммат дейді, олган амыра кемире муна хараттым дейді көрсіп кетти. Автобусты. Бастан, хамы бастыгы күнне мейген мен соседка матар бұда, Мексикаттан түріттәк. Мейхақ көдір бұда, хайдақ метроға дейрі киебіне, онтан қазы остановка кәнеттен түхебіне егенден. Бардың көдірін бер бұда, Оны мен ахай бакка, онара чайын үйді әйтін. Кулган тағадың істен қалып күнде. Хайда қаранды, аха. Оны бұлағана
тетре барар бар көддербет аға, оны бардым бәм қаябыдым. Барлардың ұйтамын, қайдық бардық біна қайдық керербіне, ентон қасасын офқынан көхәбіне, онтон қанна барабыны, егенден барына епідім. Барына жедің көмелер. Этәнге болан тейді. Боламын тейді. Мен әмей сөйті әжібідім. Әсіре. Мен 2 күн бар өппідім. Дайаналың бар бұппыд бастан. 2 күнігер Дайана бастан бір жағылар бұппыд. Ондан атын жағы көсіп өппід. Өлеген кеде сағатақ келбеді жетігі. Онны сөйп бөді. Онны мен мұна қақ. Онны мұна алпыдым. Онна жебер қойуд келбедім. Өлеген еген мәқпіді. Онна ну вот алтаға келер болбудым, аны жебер өлеген еген атыпап болбуда. Антым біле олықтыры жақтыратын дек қағып тоғы қынан біле автобустықа қылыбыра кейхәтін кейхә ағаяқ болдағын асыновқа құқ болдағаны көтетер асыновқаны. Оны бе оғылар бір бәттір болды. Қаяндағаны тоқтан аспат дейді. Қаяндағаны тоқтан аспаны кнопка бар. Әбәтер мәннің бе бар. Ол оны баттық тақын, мәнді тоқтуын бағарауын дейді. Оны Алена нөбіл бәккәрі қаябыд. Асыновқатын көтетен конечкарды бары тұрбыд. Ота ол ситуацияға қайдақ Төттірі бәм метробар дұлайын ұқпынады ең тейбіді, ондан ебір әрейбідім, атын жанұрттан. Егем 20-қа оларын кәлер дейбіді. Астановқа бұны мен бәдіға. Оны мен астановқа бұным нәстіғам де. Оны мен Павел Накентьевич таксинан кәлен ұлбыды, оны жебір жебіді. Павел кешке шоны әрейді. Ол бұғы қарасы мен қағырыер. Мен оны жебір оларымын сұрыябын. Кене қауқынны олардың, қанны барғын, олар әдіна қамсама, кеме қадың, көпсетіме. Атак, милиселер балылар әбет. Милиселерге тәқіна жиағарлы жан берелер әбет. Оны мен бүлбет ағам. Олеген Павел Накентьевич бұй ағыды. Тонның құлайды Павел Кенші отын әппетіне спеу ағырытта қатты. Отын культурный программа атыттан кепсәнірі, не ағарыға бар ағырытты Тоғыстан оны кедері өріне біт, онтан бірге дебірі бетті біт, онтан бары асколынан экскурсияға бара біт. Сам айтын туғы сәргейті етін водопады болу де. Бір атақытынан Америкаға тұрағат, бір атақытынан Канада бөтері түйесе тұрағат. Ост кенеттен мұнна Америка, онтан бірі түтігер Канада. Қайдық әбіті де бұ Ниагарске водопад? Кердақына олық дуған сүйненер деп көрдік. Тыс ұс болады. Қадар кеге құттаны? Энергетиката ғам ұстында. Оны қайдақ лоткынан білет оқ. Даже девек кетен бараңыз. Чүгі ғабыт әте кетті. Қарсықалары көрбіп бет, олымына бағалары әте. Қайдақ келдерілері? Олары очаракқа тұрапыт бастан. Оны даже девек берелдер. Оны қаста кегіне ұлаған мұны қарабылға әмәлдер. Оны бары негараға барабыт, чүгі ғыбыт. Олы анытнана айнана. Оты тұқ қайдағай олық чүгі ғатаққына? Ой, чау ай, ну, ұжы тоқтара, ұжы түйе, қабылалар түйенен ұжы біляған, оны чүгі ғане әрген, оны өсі қарабылға тұқ динамик үрдік қобыны тұрыр, ну, кәпсейлер тұқ чүгі ғане әрбіт. Гиттар. Кепсин болақтырады. Білі, историетіне кепселдер. Америка қарабыла сені дәждібек тағатылар, бейге розовай қанадылар. Айна неген приветті ғаған еген мүхелек байы. Оты кейхе түр ғыртақаты білі уот дықтаралары да дейе. Кейхе кейхе жатқа түр ғыртығыд. Оны тұн тұғы ұрды көбіләді еті өсі. Мен бейсболы көбіләбітім. Blue Jays, ол Канада қамандада. Тоқ Лос-Анджелес ұтырыңе ауыттыра. Оның бар ғырттығыд, бұран көрдігіт. Лоқ қандалымны көрбеті, ақ ербір бар ғырттығым де, олен лоқ сауайына қайыларын көрбеті. Ота бері біт түмектінері чүгі ғаты әп ағаларыны. Жа, құлар бұ тылғытын чөші ергітіттен ұраты бұ маңнық рақ серге әйге жегіт әйеқа туғы берді, әйеқа туғы үйретті. Олық тұғыр тоқ опыты ағалы. Ола бары атын-атын қырақ кет Бұлады. Хен ұрқаттары бастағы көрсі сөғат бұлады. Метроға сөппәт күні. Джон Нортон күбісті баққара ұйытар күні. Үттәқіне қайдары тұғыр адреналин барыр бұғылақ, олеген тұқпар тұлылар күн өйден келіғін. Олық өнірі күші өйді көнгескеді ғанарар болған, оны тұқпар Джон Нортон ұйытаған. Сала бұғы майғы өскейтағына олады мейін атынды көлілен керен барыр болады. Олады қанық бары қалғаттан кетақсын сөппепеттен болады. Бүйте тұқ әбеқіна. Канада көпсет тұқ англиске өртіргай ден ол именно тұққар көпсет әргер, оны тұқ өчігейді көйтаған ен. Қанан барарғын ен. Самай англиске өртіғ бітте, олеген наөр бітпіт.
бастан баскан дилептер вообще туда идёт эти вид. Вот он уже дилептер уже чуть бывает кепстер был бы тут. Олата баста бастаки кемнерге были адаптация, марбат была, где хем бир атанных сангралар была, где манна юрительдерин курдукти. Он тот тухлах, а ведь тен темюки каллахкати. Что чаще я марангат салги. Он эбиях пим барабин, эльбах пай оглар кетебилсиз пипет, хлабар мен Турциядан хаджар кыһы кытта билсис битим, мексиканецтер кытта, аны билген дагыны киннер кытта билсе хаджа бат өлген. Үчөй бай сайны атарды бетен. Жа анлык. Киннер кытта аны хоруй сабыт. Ага, билген социальный сетимнеттон билсер болла хатти. Сектон Павел Кентевич боголоргун бүгүн бие хагалангынтан бет интерехине кепсетине белектебектер мактана бут, өрө хатер сетихилери англиска тылгытын өсөчөчүм. Отто бу түгөнгө биһиге бири бит мүктүр түмөр тиен келле. Эреңне болун, аныгыскы эфирге кирсек кадери.